Ko te ngako o te whakataetae manu kōrero i tū i Te Tai Tokerau i te rā nei, he whakatupu i ngā pū kōrero o te reo Māori me te reo Pākehā. Hei tā ngā kaiwhakahaere, ko tētahi o ngā hua nui o te whakataetae manu kōrero nei, ko te pupuri i ngā kōrero tuku iho a ngā mātua tūpuna, ā, ehara te wikitōria i te whāinga matua. He roimata! He titi ki te rau o mahara. I te matenga o Parane Ngaruhe, i tito a Meri Ngaroto i tetahi waita mona. He take whakapapa whaikōrero ki mua i te tini. Nā te mea, tino hiahia au te korero ki a tātou katoa kia kaha te tiakina te tao me te tiakina te iwi. Kua ako ahau i ngā kōrero a aku tūpuna, e pīrangi hoki ana ahau kia ora tonu ēnei kōrero mō ake tonu atu. He toa manu kōrero o mua a Ngā Hui a Harawira. Hei tāna he wā anō tēnei ki te whakapakari i ngā toki reo o āpōpō. Ko te mea tino whakahirahira ki a au, ko te rongo ki ngā tamariki e kōrero ana mō rātou tātai whakapapa, i ahu mai rātou i hea, ā, he mea tino toitū i te tuakiri Māori, nē. Tae atu ki tōku moana Hokianga. Kua whā tau tēnei kaupapa e whakahaerehia ana e Hauhake ki te Raki. Hei tā ngā kaiwhakahaere e 50 ngā kaikōrero mai ngā kura 17 ka tū ki te papa tūwaewae nei. He maha ngā momo ngā kōrero kei roto i tēnei whakataetae. E 10 ngā ngā kaupapa kōrero kei roto i te reo Ingarihi me te reo Māori. Toi ngā tamariki o Te Kura o Te Kao, kite ana te momo o te Aupōuri i roto i ērā kaikōrero, ā, i kite i ngā momo o Te Rarawa i roto i wētahi o ngā mea o Pukemiro, ngā mea mātihetihe, me te ātaahua o tēnā ki ahau. Ā, hei tā ngā kaiwhakawā koinei te ahurewa e rongo ai te whakaaro o te tamaiti. However, deleting TikTok doesn't mean you're safe. Ahakoa pea i tīkoki te waka i wētahi o ngā tāima he akoranga nui tērā, ā, te haere tonu kia ū pai ki uta. Te pai o tēnei kaupapa, āe, e whakapakari ana i te taumata o āpōpō, i ngā taumata kōrero o āpōpō, ā, taitama tāne mai, taitamāhine mai. E mauri ora ai te reo o te tamaiti ki roto i te rohe o Te Hiku o Te Ika a Māui. Harata Brown, Te Karere.